Karibu sana mwĩthukĩĩsya, mwĩloeli na mũatĩĩi wa kĩkalo kĩĩ kyenyu kya Athiani. Nyie nĩtawa Mũkamba Mũnjanja. Nakwa nĩtawa Mercy Mawĩa. Nĩw'aa mwĩmbĩta Stano Pupa Simba. Yu vena thĩna Stano na Mercy. Yeah. Yes. Na waetha ĩ thĩna mũno ũtwĩkalĩte ithyĩ aũme. Wambĩĩie naitũ. Na yu nũvikĩie andũ namo aya namo ladies, namo wavikie namo. Nũndũ matũthekaa, lakini yu kĩvikie kya vandũ kya methĩa. Nĩ kya kĩla mũndũ yu. Kĩete. Ĩvikie vandũ yu. Wĩ nthĩnĩ wa sex. Yĩvika vandũ. Sex ĩtawa? Sex. Sex nĩ mwĩĩ wa too. Sex nĩ mwĩĩ wa too. Ĩvena kĩndũ kĩngĩ, ndisĩ kana ndonya ũkĩtha na kĩsũngũ sex setup. Wĩkalĩte ũu, ũyĩwa wakũnĩwa simũ. No mũndũ ũmwe nake kũndũ mĩtaanĩ. O mũndũ mũka ĩĩ. O mũndũ mũka wa o kũndũ. Vandũ mwaĩ mwelĩ. Ĩĩ, mwelĩ, o vandũ, ĩĩ. Mwĩvw'ĩkĩte vula. Yes, ona mũyevw'ĩkĩte. Waĩ kũlũ kwaenda kũlya. Yu, nĩwendie, na wolwa nũ. Ũyĩwa wakũnĩwa, otherwise stand, wĩva, nĩrege. Ũya ngwĩtũmĩwa, kamũtũmĩe ka intro keva. Ka warm up. Wamba ũtũmĩwa ka warm up. Ka warm up. Ũitũmĩwa ka warm up, ĩko nĩwalilikana? Ka video yu. Nĩwalilikana? Ĩya ĩndĩ. Myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Nĩkendĩka, kau nĩ ka masii. Ti makutano. Ka makutano bado. Ka makutano kwĩsa kũtũma. Ũisyo oya na ngũĩ. Namba itũmĩwa namba ya kĩveti. Enayo. Enayo. Yu aikwĩa ĩ. Sana nĩ simu ĩviwe. Mbicha 10. Ana release. Sana no zeno kwĩcha. Nũndũ wa leo. Nĩkĩa kũtũma katika social media. Na kĩyu akwa kũnenga warning. Kau aka kũnenga warning kau autũmĩa. Yu aendete yu next nĩ kũna ĩcha. What? Ndũkandilikanie tũtheke. Yani yu tũvikie vandũ tũikita kwa twadvaisane yu. Na ndũkandilikanie mũndũ wakũniwe e mũthei. Ĩsyĩtwa ĩnene na ndiwĩta vaa. Yu nona ĩsyĩtwa. Mũndũ wĩ syĩtwa. Video isu tũkambĩĩa ũiweta, yu sya andũ ala twaona. Mũlikana kangĩ twalolaa kũya ikoni. Ikoni. Ĩla mjanja wa sasa. Asia nĩ sato. Asia mimi ni bure. Mjanja sya kwasya wevũthya. Ona jamaa isu yana. Nani? Ona wazozu. Kwa mũtumĩa ũsu no wambũthisye. Acha nĩwethĩa vande chao. Imagine, mũndũ ta ũsu mwamina, ũndũ mwamina. Nawe wakoma wathũmũa, na ingĩ na ũsu ũndũ ũsu wathela mũndũ. Na kavideo kayoswa nesa, nesa, nesa. Kaindo kaa kĩndũ kya mbee, wesa ona yu kaithi kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ti o anybody mosa na video. We, you know what's a video, nũndũ wĩna syĩtwa. No what's a video, nũndũ wĩna kyaũ. Ĩsyĩtwa. Lakini wĩthĩa mũndũ ũngĩ wa kũyo chaku, maikwete kĩu, asu mathĩa mavika vutani matinara out not. Yu kĩla kĩvo kya ĩvinda yĩĩ, kĩla ũndũ w'onthe ũtwĩkĩthĩtwe biasara. Exactly. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩtwĩkĩthĩtwe biasara. Anye njamba ũkũlyo na kwa eloli maitũ ala matũsyaĩsye. Suone ĩndĩ wambumbanya naĩ twavalika. Ĩĩ. Nyie ngona kamera nĩwaia vaa, nĩnĩ concentrate. Wĩsĩ yu, wĩsĩ yu ĩ, ĩvikĩĩa vandũ. Janja video ĩsu ĩkĩkĩwa ĩ, na we already ũngamie ĩ. Nĩsu mama si. Na ndũkambe ĩse tuotene. Imwe tũrekodia watu tene. Nĩngũlikana ka recording kaĩ ka kelĩtu kanini. Na kayĩka kena wetawa step dad. Nũlikana? Ĩkanga, kaika Mombasa. Mombasa. Kaika sijui Rift Valley. Kala kakĩtĩte, yani, nĩko keyĩkaa. You remember? Na ndũkale nzĩ. Iwe, ata ũtaiwalika na mũta ya mũtu, kaka ma isu tũweta. Yeah. Nũlikene, no, aĩtowe, aminĩte ũndũ ũsu. Ĩsu, yes. Aya namina, ĩsu. Aya namina. Yu, yĩvikĩa vandũ, Stano. Tũilika ũndũnĩ ũsu. Isi mũtũkatia. Tũkatia reception. Ũndũ ona yu. Isi, no, that's the solution. Nye, tuilika. Nyona ĩ, ona simũ yĩ maana makũvotoka kana ũtwa reception. Amba kwĩkũlya mjanja ĩ. Mũndũ ũũ wendete nake e mature ata? Okay. Mũndũ ũũ ũthi nake we e mature ata? Nũndũ ama record ti iveti sya andũ. Kĩveti kyaku kĩkũ record. Ineke, ike record. Ona kyaku kĩkũ record. Yes. So mũndũ no record ya. Kakona kĩvose sitima, eh? So, ĩla mpaka wĩkũlya, we ũthi nake. I know, lewa. Ĩla kĩkwĩlwa na kĩkalo kĩ, kĩkamũlea. Kĩkamwĩtĩkĩla. Mũvose sitima ĩ. Kĩvose nũndũ ũnenga ũndũ ũsu ndaya. Ti wia. So, mtanya na Stano. Yeah. Na makaya ala angĩ ma kĩkalo. Na eloeli maitũ. Yeah. No mpaka wĩkũlya mũndũ ũũ wendete nake we, e mature ata Stano? E mature ata Mjanja? Nũndũ mũndũ ũthi nake mũimu, inye takwa tio kwa ngelekany'o. Yeah. Nye Ngai naku, nye ndina saa sya record, nĩ record yake. Tũkai naku, nye ndina saa sya record. Nana ndo kwa address Mjanja. Mjanja ũyũ ona tũkai naku weyu. Tũkai naku. Andũ Ngai athĩ ũndũ ũsu, eh? Na andũ kamũlikanie yo. Sawa. Abo nake nungite. Ai, ai. Masi pe kĩndũ ĩtati. Syĩndũ itwĩkie biashara. Itwĩkie biashara. Kwoou wĩthi na mũndũ ũngĩ wa nza, ambosise we ũũ nĩwe ũkwenda ĩ. Kana nĩ biashara, nĩ mbesa sya kũsya ĩ. Lakini thĩna wenyu no ũmwe, saa ila wona kĩndũ kĩseo wetavĩta mbee waku na ĩtina wa mũseo. Ndũsũanĩa kelĩ. Na kove kwa ilo sũanĩ. Ndũsũanĩa kelĩ. Nũlikana ũnandasikia ĩ. Ebu nionyeshe hiyo matiti. Ebu imagine. Imagine. Ona kũĩ, wonania nĩkĩ? Yu kĩu nĩ maũndũ amwe. Ũsu, ũũ nĩ mũndũ wendee na kũmantha kyaũ. Ũũ nĩ mũndũ wendee na kũmantha mbesa. Yes. So, yu naku wona kĩndũ kĩseo, eka yu ũvũthĩa, ũkethĩa ũvũthĩtwe, ũvũtha yu wĩw'a wambĩĩa ũneenw'a ĩvaa katĩ kwaku. Amba ũsũanĩa ũũ ngũthi nake, ona mbee ngamilĩlwa vu. Nĩ ũkũna visa akatũma mitandaoni. Nĩ ũng'ea. Amwe maendaa mwamina mũndũ akang'ewa kĩla kĩndũ kyonthe. So, sisya mũndũ ũũ wendete nake, mind yake yo yĩva, nĩwe ũkwenda kana kĩla wĩ nakyo. Nũndũ ala nĩ kĩla wĩ nakyo, mũithi mwamilwa ũu, ona nzovinĩ, mwosa room, na mũyũvika ona kwĩtina. Mavazi, ona ndienda ũlikana ĩla story ya matue. Ndũkalikane story ya matue. Nĩ kĩkalonĩ. Ndũkalikane kala kabisa kani. Sasa ũlikana kangĩ we ka mũndũ wa mũtha. Waendie o matu. Na yu athi akũna wathi nesa nĩ wa matu we. Wa basi. Athi akũna wathi nesa na yu amina ũkũna wathi. We ona o kĩndũ kĩseo na maenda nyo rumunĩ. Maenda ndinaweta. Athi ayũmba na naende walika ou mwango. Mwango. Ai. Anyway, tuimina. Anyway, tuimina. Tuimina. Tumachue. Tuyanei mwa. Twĩanĩe. Twĩanĩe nthĩnĩ wa ũndũ ũsu. Ũndũ ũsu nĩ wa andũ meana Stano. Andũ elĩ, lakini nye nĩweta atĩ twĩmina, twĩmana na mpango wa kando. Ĩkala kĩthimanĩ kyaku. Nũndũ kĩthima kyaku kĩikũrekodi. Wĩsĩ yu. Are we together? Ĩĩ, ona kũu nĩw'o kwete maũndũ. Ona Stan! Ũvoo wa mĩvango ĩ, nĩ choice kya mũndũ. Ĩĩ, nĩ choice. Na ona tũkaneenea vaa, ĩsu nĩ ũtuma ala matwĩthukĩĩsye malete. Kĩndũ kĩla kĩvo masĩ, tĩime. Kĩla tũkwenda ũweta. Tĩime maũndũnĩ. Ithyonthe tũime ũndũnĩ. Sex nĩ andũ meana. Sisi ũla wendete nake nũũ? Ĩĩ. Akili yĩva? Enda kyaũ kyaku? Nĩ mũtĩ, nĩ mbesa ĩ, kana nĩ kyaũ? Kana ĩ wendo? Mũtĩ wa haleluya. No mpaka ĩkũlye ĩ, mũndũ ũũ wakwona, nĩ kyaũ kĩla ũkwenda vala wĩ? Enda ũmwende ĩ, enda mũtĩ, kana enda mbesa syaku? Mũindi aisye kama nasimama, akilipotea. Ati ũmwende. Yaani wĩkũlye ĩ, we ũũ wanza yu mwonana nake. Nũmbendete. Enda weta Stano ĩ, enda mbesa syaku ĩ, kana enda kũmbanangĩa. Ĩ, mũtĩ. Mwaũ? Mũtĩ. Ĩthikĩĩsya, asante sana nũndũ wa kwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa discussions twĩ nayo ya maũndũ ma social media. Kĩĩ kĩkalo kya Athiani. Tũineenea maũndũ ma sex setup. Nũmĩta mũno. Tũneenea ĩũlũ wa kyaũ? Sex setup. Sex setup. Video ila itrendĩte zaidi. Atũyĩsye mwĩthukĩĩsya wa twĩloele kanu o next yo trend. Ũtwĩthe tũkĩe twĩkale tũtena wango wathi. Endeea na ũsubscribe. Yeah. Nĩ kana ũmanye kau kĩ kangĩ, nĩ kyaũ kĩngĩ tũkwĩtha kĩyũete nthĩnĩ wa kĩkalo kana Athiani TV, nyie nĩtawa Mũkamba Mũnjanja. Nakwa nĩtawa Mercy Mawĩa. Mbitei Stano Pupa Simba.